Maige dikoima. Dala bosse pradianas. Kita inyo. Nabe kai kada. Na oda gidi Dios des kusha buda michite. Jesus gida. Amen. Mane. Mane. Ita bolang taisi dia gana gyo nage taisi wori dia gana gyo nabe obibitan kauke. Amen. Amen. Chida nabe tutalala gido kono harai harai. Amen. Amen. Awusa simobarin argancha sobusana. Amen. Eshi kolobonias. Tosa sigalata gido. Amen. Tani soto pes. Soto zana galkelote dia kogelashi. Saipo ichis de liode. Now sate polenting ala she nambike gogelas. Kibiri unile. Amen. Jesus getan. Amen. Hini gakkana okka wode bawa. Egan kala siya bana hakala kantike yagi ogaw hagaw simma. Shenta makinan di isidi misetawis. Amen. Tani agasi manoto kofidenna. Halto kadena ikide kadena tagakkan odio woskete. Shen bayda de ishin taw makina garsan yada. Atati yadi shin taw wazana yeks. Amen. Wazana yidi otin ishya ko yaga da kala siya nagada gelas. Gelaida yayas. Simi atosa asainuna darba bonches. Awa inne ekiyakes. Ya Dio gusho yes. Agada kala hinil pene atta sani pene atana dandaike. Hait orsa kala siena gadas. Gin hinin dayo. Icheshu sadian. Gezia laga kasa yagyo dayo oswit. Kibiri yunin. Ai usupu sadia ursi de osai dares. Ana tak odidit osai dares gi. Osai dares. Ana osona daras agitene. Osona daras. Tabai? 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 Ande de kusho jaga mite tabai? Tabai? Yona ba oigetena. Tabai hona ba oigetena. Tani to sigo saga kana daisi. Tani to sigo saga kana daisi. Tabai ba kage gi sana daisi. Tabai ba kage gi sana daisi. Saga lai? Saga lai. Ana kunda sappe. Ana kunda sappe. Ana tayo sugo sappe. Ana tayo sugo sappe. Itana dentene kana daisi. Ana dentene kana daisi. Salai katena. Salai katena. Ana salai katena gitena. Salai katena. Apego kia shapa. Apego kia shapa. Tere gotena. Tere gotena. Ananto sal che hanana. Ananto sal che hanana. Jesus getana. Ananto sal che hanana ganani. Ananto sal che hanana.